Rov qab tuaj ncig taj laj dua na. Neeg coob kawg nkaus li, peb zos no poob huab tag kev na. Muaj cov hneev nqaij ntag na. Nyiaj kuv tsis nyob tsis kuv yuav lawv pob zaub no xwb na. Tsis muaj nyiaj tuaj ncig taj laj li na. Leej twg nyob ze tuaj ncig nrog peb ncig peb lub taj laj no na. Poob huab nti xwb. Xwb no dos, xwb dos. Nws lub txhwb na, lub txhwb dos coj mus tuav noj. Ob xoom koos lawm. Ib koos ib phav loj kawg. ຂອບໃຈ. Nws tias nws siab zoo, kuv muab ob phav tias nws muab peb pawg rau kuv na. Lawv tau xwb lawm. Sib coob kawg na. Muaj zaub pos thiab, muaj ntses ci thiab. Ntses ci li cas ne? Tus pas peeb tshaj lawm na. ตัวหนึ่ง 15,000 ก็มี 13,000 ก็มี 13 phav ib tug na. 13 phav ib tug, 15 phav. Kim dhau yuav tsis tau li. Muaj suab thaj thiab. Muaj kaus mom, muaj txhij, muaj txhua thiab na peb zos no. Peb zos no ces ib vas thiv no txog taj laj peb lwm xwb na. Muaj khoom coob kawg thiab. Pos huab nti xwb no hnub no na. No ces kuv maj maj tuaj ces kuv tsis thaij thaum kuv tuaj li na. Ces kuv thiaj tso thaum es kuv yuav, kuv ncig no thiab kuv yuav mus tsev xwb. Coj nej mus saib puag tom no saib muaj dab tsi thiab dab tsi. Muaj khoom coob kawg, muaj tiab, muaj tiab thiab tshis tsho. Neeg tuaj coob kawg li nyob tom no thiab na. Laj tshav puam na. Xwb daib lawm. Cov pem no ces yog Hmoob na. Hmoob tuaj muag rau yav pem no na. Cov Hmoob tuaj kev deb tuaj ces lawv teeb zaub rau pem no, cov zaub no kuv yuav pem los xwb na. Rau tom no ces lawv muag khoom siv, qhob teeb thiab ub no tej ntawd xwb. Xav mus saib cov khoom no kawg li. Saib no qhob teeb. No ces lawv muag ntses. no rov qab lawm tod na, ces peb mus seb peb mus kib, peb mus kib no ces peb mus saib seb. Laj no tsis muaj yuav kib li ces tsis tau yuav kib noj lawm. Tseem tshuav ib co no thiab. Yuav kib. Au qhob noom 5,000 de. Au qhob noom qhuaj tam ni de. Au pun diav kom dai tib. Pun diav au 10,000. Pun diav, 11,000, au mus kuaj dab pun diav los au tus no de no. Npau meem, au tus ni kab tus ni pun diav. Au tus ni kab tus ni pun diav pes 10,000 na. Ib phav de tsis pom qhov li. Tus no los muaj qhob noom txhij txhua thiab. Nram nrad ces yog cov hab qhob poob thiab qhob piaj thiab. Qhob poob qhob piaj mas neeg ntxauv coob tiag tiag. Laj no yog kuv tsis ntxauv na, kuv noj. Mus tsev xwb. Ib qho dab tsi Au, xiab ni 5,000 lawm. Muaj pab dua dim thiab. Mus tsev lawm xwb lauj. Pos huab niab xwb lauj, tuaj tab laj ces nyiaj kawg qi xis xwb lawm. Khoom twb tsis txaus ib tug ntiv tes khuam twb tas tsheej xees nyiaj xwb na. Peb teb chaws no mas thiaj li txawj siv nyiaj loj tiag tiag. Lub xyoo no khoom kim kim tas zog thiab. Cov hab qhob poob qhob piaj neeg coob kawg kiag, ces kuv tsis laib nkag li na. Tsis laib noj li lawm tej no. Tsis laib noj li lawm, qhob poob ntxim qab kawg. Mus xwb lauj, tsis muaj tsis noj. Mus kiag xwb. Los nag mas tej kev no nkaum dhi xwb, nkaum daws xwb. Mus lauj.